Ab, ua cas kuv twb tos ntev luag no Paj Huab tsis txawj tuaj li ne? Ces tsam nws hais tias kuv dag nws no. Koj twb tuaj txog lawm los Tub Ntxwg? Ces koj twb tuaj tos kuv ntev lawm pob? Kuv kuj nyuam qhuav tuaj txog ib pliag no xwb os. Koj twb tuaj txog lawm los? Ces koj tuaj txog lawm no ces los wb zaum tom no. Aw, ua li mas. Tub Ntxwg, ua cas koj tseg ntev ua luaj koj tsis tuaj saib kuv li? Tsis yog koj tsis nco kuv los? Tsis yog Paj Huab, twb yog roj tsheb kim kim es kuv yuav tsis tau roj tsheb rau tsheb kuv thiaj li tsis tuaj saib koj xwb os. Los, ua li ces tsuas yog koj tsis dag kuv xwb los mas. Kuv yeej tsis dag koj li hos, kuv yeej hlub koj ib leeg nkaus xwb hos. Yog hais tias thaum twg kuv muaj roj tsheb ces kuv yeej dhia nrov reg tuaj saib koj xwb hos Paj Huab.